To pini labangso adap apor nangliphan jasemet tongsekot pen nanglong kevang athe ke lapenlo, nangli ta inut APHLC amonit lo. Nangliphan arju nangkoklo. Athema pini labangso meeting APHLC atumsi kephaponvek a-meeting ma, mate BJP atumsi kephapon a-meeting lo. Labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat atum aphan than paklarji ma? Nangli than-ik tha ta. Nangli APHLC amonit lo nangli ta. Bangso aputhak than-ik tha. To nangli narjutangte apot thanji, atheke neli kethan nangkokji alam abangke lapuson henlo. Neli laphan jongdamde seta ahokpet netum all party hela litu J I Kathar sir kejapon APHLC a-meeting le pini ke kepado kali. Seta neli jongdamde, konane BJP lone, konane Congress lone, konane kopi kopi asong ne labang chinine seta nangcheparjandun ke APHLC amen si ke-en alanglitum. A-meeting kekor atum ta amen ta chitok unde se pulilo. Lasi jasemet netum abangke kali, netum APHLC, ahok APHLC ke kali. Lake nelitum aphan isi ke nangkelangdun un-e mate alangtum kachetherak aning kejangje angthek si chepaklanglo alangtum. To, nanglitum APHLC ason kaprek, amen kaprek, nangtum sengsi dera, nanglitum khei aphan kamatha, longri aphan kachinghon abangphu bangphi le putangte nanglitum Sar J I Kathar kejapon, kedothip APHLC along vang-iknon. Nanglitum, nangli sahot do, nangli khemeta do, nangtum kachinghon ardi la-an la-an pu chepaklangji le pute vang-o J I Kathar sar kejapon APHLC hak ementu pen ne nangdosi non an ke ingtangkring le bo, rat dak si dopet le bo. Nanglitum le khei kachinghon thetan le pute akhemeta chepaklang-on, vangklut non dak netum along nangdodun non. Nanglitum keseng thap, non akaprek keseng thu puke, lake nanglitum akeme keklem akam angthek angthek longlelo, akeme akam angthek pu kalilo, kakheno akam angthek pusi rat Karbi solangdo rat tribal rat ke nangtum aphan mathalo. Lahelo don atum, Karbi Anglong hemprek kelongle ke non an itum ahemprek abang amang amu nangchihirpipe central government asor ke kopi athelo. Inut ison lapusi longledetlo. Non itum longji dokdok, ba netum chunji dokdok, netum peplengji dokdok ke nanglitum abangke angkor nangkangditdunlo. Nangtum angkor nangkangditdunpet pen ajok nelitum dak tong kesungpo ma? La nangli methang si angkor kachingditlo. Khei si sungpo, longri si virpo. La pulotangte nanglitum ason son ke lake Karbi ahut turlo. Neli kepuji abangke, alanglitum lapuson si klemlo seta to nanglitum klemlo. Lapen non nelitum jasemet abangke netum APHLC khati atum ke a-meeting ta nangdunde lapen a-meeting sitame to hala tok ano kelongle atum an lahai birta chala chini atum an ke APHLC pudang dera apot lalo pote kachinghon dokok ke. Kamame kamanghu abang nangdunjui tahai mene, nangdun tahai mene pen papadun na. Seta latum laso meeting kali pu pen nangkedun atum abangke hala bangso 2 number APHLC along nangkedunji pu lok abang nangdun abang. Seta nangtum muluk kepha-ongji aphan lapen muluk kepha lap longji aphan si nanglitum ke APHLC atum ke rat do-o apot APHLC amen enlote vanglap pu pusi mathalo. Chinine atum abangke vangdet pu seta hadak nangledun rok, hadak nangtong lok te thordakji apot alangtum puthot hem arbung aphi chevang pen ke alangtum ke hako ateng APHLC si chedoji. Dak ke netum compulsory netum ning chethe do. Lapen nanglitum klemthap ra nangnelo. Asong sengri pupe kaprek asong nangtum keseng ke henone. Netum nangpudunji akam thangta ave. Seta la keseng ta apot abang si nangtum aphan abangke netum angbong abang sitame condemn lo. Lake neli ahin mata pinremlo. Netum rong aso ko-an nening cheparong J I Kathar keklem akam mesen pu netum ning cheparong pen ajok la nangtum angkor angkar dikdun. Netum ta abang pu nangpangthek nangkokpo. Lapen mo arnisi nangtum keklem meheno. Lapen khei kesung do ave. Lasi netum nanglang-ikpo nanglitum aphan. Athe jasemet nelitum abangke non kedamtang an ke nelitum APHLC ke kachebohong kachechok aro kali. Nelitum ke mane lamsam pen kachingki kachethan pen kachepachun lahai si nelitum ke ka-i. Suluk sodak, pilema chechok chetheng, chesorsar mosar, puangkung ke nelitum ke kachesong polokta, halabangso kachesong aro kali nelitum ke. Jitu nelitum ke longle apot long nangji, nelitum kehang apot pleng nangji, lapen la tribal arat, itum Karbi arat atum rengdok rengni, ning arong phun, chophun, damphun, klemphun, lahai kelong nangji avarsai aphansi nelitum kemang chot. Lasi nanglitum abangke lapulo pulo tangte suluk kevanlo, sudak kevanlo, pilema, ka nangtum kadokave la kesung keboi atovar si nangtum kejapon ronglo. Lapulo tangte nelitum ke ding ta hanghe. Lapen nelitum ke kachechok aro ta kali, theng aro ta kali. Nelitum ke ingsamjin pen kachingki kachethan abangsi kepachun nangji si nelitum ke kemanglo. Lapusi pini alam abangke chini non kadokave atum ta manghu nangne APHLC la J I Kathar kesarpon, kejapon, labangso APHLC alongsi nelitum ke dothipji rat atum ke. Nangtum nangklemji an nangklem mo, mo arni chetheklongpo, mo arni le chelanglo na.